Kedamtang apor ahut suluk sudak atomon nangkejap, laso hunger strike pu amen pen rat atum aphan pathurpak pen CEM Tuliram Ronghang along ahem rat atum ahem me kai MP achoklo. Halaso ahem me kai along hile longlok pu alamsi rat along paklangpo. Hile longloklo. Seta halaso ahile komat ahile lo pu pini anta Assam government, Assam Chief Minister anta rat aphan than thekthelang. Kethan thek pilo, lake AI pensi keselam a-video si pu. Ante AI pen keselam a-video lo pulo tangte, hala reporter ta AI amonit lo mante. Non labangso alamsi non ke itum serious lo la. Reporter lapen a-channel ta AI a-channel lo ma. Non laso jongsi AI a-channel pulo tangte labangso channel prapjin pen Assam a-Chief Minister lapen CEM Tuliram Ronghang sitame labangso channel aphan pabden nangpo lake. Laso a-license tame alangtum ingthan nangpo. Jongsi lake phere meme alam, hile si kelong ra mata. AI pen alangli pulo, AI pensi laso video ke bonai me pusi pulo keti. Ante hala Bikrom Teron, Karbi Anglong Live a-news a-channel a-reporter ke lake AI amonit lo mat. Teron asangho ke AI amonit a-reporter lo mate. Lasi prapjin pen la Assam government lapen a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma labangso aputhak tarlipsi alanglitum aphan inquiry padosi prapjin pen akangsai abangke rat aphan paklang thek nangpo. Kali pulo tangte nelitum tame aron pen chedam nangkokpo lake. Aron pulo tangte court lo ke. Lasi halaso angdeng ra dam nangkokpo. Himanta Biswa Sarma itum asar J I Kathar aphan pilo ke puke. Alangli lason alam ningjejedet nangji ke pu. Tamane hile kelong abangke ahok lo lake. Tamane AI kalilo puke alang mena mata ningjedetlo. Je J I Kathar lason alam ningje tam nangne pu alang pulo ningje. Lapen lake PSO ahile pusi pulo. PSO ke komat along do, hadak ke CEM doverve, hadak ke apo atum akorte atum si do, PSO komat along pu, haladak ke Tuliram Ronghang PSO kedun toi kente. Lapen PSO ahile ke hem arlo pidamde. Me kecholonglok, kosonlo me cholonglok kente. Hala halatum ke kechini nangji. Lasi labangso ahile lake Tuliram Ronghang election ahut ke-use aphan, lapen laso ahile pensi komane mana aphan ta mo kepather damji aphan, rat aso aphan, Karbi atum aphan, tribal atum angbong kepather damji aphansi labangso ahile ke alangtum kechibi. Lake Tuliram Ronghang along kalilo. Non MLA ahem ta inquiry do nangji neli pu tame ke. MLA ahem ta inquiry nangji. Lapen MP ahem ta inquiry pado nangji. Non CEM ahem jongsi lason hele dotan pulo tangte, lake inquiry abangke prapjin pen do nangji. Kali pulo tangte itum Karbi Anglong lake suluk sodak pen nangdo thukok lake. Kepadoji aphansi non lason klanglo ke di. Lasi inquiry padosi Tuliram Ronghang thap prapjin pen alangliphan ta inquiry padosi arrest sirak nangji lake. Law atengsi. Lapen PSO hele pulo. Ante isi alam itum chethan nang seta border along kachi-ap ahut. Army atum, hala Pakistan army atum vanglo pulo tangte hele ke hala camp along tong chibidam ma. Sten gun mokha ke camp along tong chibidam ma. Machine gun ke camp along tong chibidam ma aphan ma lake. Non hem ke attack vanglo pusi alangtum report ta longlo, police hadak chibilo. La-an ahut jongsi hele me cholonglok pulo tangte lake manghu melo lake, athe lake PSO hele kali pu abangke lake klang pame, lasi alangtum paklang pathekthe lake. Jongsi PSO hele te komatlo PSO ke? Sakuri suspension laphan sakuri pen ingthan noi. Seta ingthanthe. Halatum ta chipidai ke, netum hele kali lake pu abang halatum ta. Lasi prapjin pen lake inquiry padosi Tuliram Ronghang aphan arrest si, lapen kedo-an MLA atum ahem anta inquiry pado nangji pusi nelitum press meet ahin pen pachinilo, la-an vel.